dari surat Luqman ini Bapak Ibu. Ini merupakan ayat tentang pendidikan. Jadi surat Luqman ini diabadikan oleh Allah di dalam Al-Quran adalah surat pendidikan. Kenapa ada di dalam Al-Quran surat pendidikan Bapak dan Ibu? Karena pendidikan itu di dalam kehidupan kita sesuatu yang wajib. Baik negara, baik nagari itu tergantung kepada pendidikan. Semakin baik pendidikan, orang akan baik. Kalau pendidikan tidak teratur, korupsi akan menjadi-jadi. Maksiat akan merajalela, manusia banyak berlaku zalim, hidup tidak teratur. Itu ya tanda Ibu Bapak. Makanya kita sebagai orang yang beriman mendidik anak mesti berdasarkan Al-Quran. Tak bisa kita Bapak Ibu mendidik anak tu bajunya awak sejodoh. Lambu lagi belanja ustaz, lambu balian nonda, lambu balian napi gai. Namun nyon tak bisa diatur, tak bisa dididik doh. Malawan jo, pamalih jo. Pendidikan yang seperti itu Bapak Ibu yang berbahagia tidak tepat. Jangan Pak Ibu menyangkut hendak alah bo cukupi belanjonya ustaz. Pamalih je ke masjid. Alah bo sabagi asa galo-galonya sembahyang subuh hendak. Ambo lai sembahyang subuh ustaz. Anak-anak kau ndak tiba di masjid ndak sembahyang subuh. Asian dan salah, awak dan salah cara mendidik anak bapak dan ibu yang berbahagia. Cara awak pun perlu diperbaiki menurut Al-Quran Bapak dan Ibu. Maka jarang hari ini Bapak dan Ibu para pakar pendidikan itu bertanya kepada Al-Quran, mengkaji Al-Quran, mendalami Al-Quran. Jarang Pak. Kini orang awak ko Bapak dan Ibu khusus Indonesia ko kiblat pendidikan awak ko kan ke barat gini. Tak kalah Al-Quran dah Pak. Ke barat. Makanya jemaah rahmatullah hasil daripada pendidikan tu tak mencetak orang elok dah. Bertambah tinggi sekolah, bertambah jauh dari Allah. Bertambah tinggi pangkat dan jabatan, banyak gelar, tak mau tahu je Allah dan Rasul, tak mau tahu je Islam. Itu kan tak tapik tu Bapak Ibu yang berbahagia. Makanya Al-Quran ditampilkan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya hidup kita ini teratur dengan pendidikan tersebut. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah subuh rahimakumullah. Di ayat nang ke-7 balik iku Bapak dan Ibu kalau wak caliak ada 3 nasihat terhadap anak awak. Berapa? Kendak banyak tu 3. Kalaulah wak sampaikan nanti 3 tu lai diamalkan di anak-anak. Anak tu bertamu jawab dalam surga besok Pak. Tapi kalau ndak amalkan nanti 3 ko dah. Di rumah kini lepas sebok jawab, tapi nanti di akhirat ndak bersebok-sebok je kita ada yang bagi. Kata Allah Subhanahu wa taala, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Ya bunayya, wahai anakku. Jadi panggilan terhadap anakku apa? Wahai anakku. Oh ya anak sayang. Itu artinya ya bunayya tu. Ibu kalau membagi anak lepas tambah je sayang bu. Yolah. Tambah je sayang biar enggak langsung
Langsung baska. Apa awak kalau dipanggil ada orang gaya pak, jo sayang tu, langsung ke hati tu pak. Cubalah ibu. Kalau tak percaya. Mai ke mana mai? Emang dia mau itu je nak. Ibu ya, tak boleh. Tambah jo sayang pak. Oh enak sayang. Gitu. Bu, lagi ditambah di rumah aku bu. Pulang dari masjid kau tambah ibu ya nak sayang sembahyang subuh lah nak jagolah. Itu bu tambah sayang tu. Awak kalau dipanggil orang memanggil awak sayang bah kira-kira bu sanang ti bu. Oh sanang. Ya amalkan itu. Aku panggilan bapa ibu yang berbagai yang luar biasa. Ya bunayya aqimis shalah. Wahai anakku, dirikan solat. Ini bapak dia. Iko pendidikan bapak ibu yang berbahagia, pendidikan solat terhadap anak itu. Setiap diri kita bapak ibu sebagai orang tua mesti kau sampaikan ke anak awak. Tak cukup kita bapak ibu menganang-anangkan. Oh lawak kanan, lawak inginkan ustaz. Indak jo, ndak taat, ndak soleh, ndak patuah, ndak disiplin ibadahnya. Bapak dan ibu yang berbahagia, kita tidak boleh bosan. Kita tidak boleh putus asa. Akun itu dan sering mau sampein ke bapak dan ibu enak. Awak solat di mana anak kita solat. Ibu bapak ya. Awak kan solat sebentar ke bu? Di mana waktu solat? Lai di dekat awak bu. Lai dekat awak. Atau ibu? Nah, dirikan solat. Apalagi bapak ibu yang berbahagia di bulan Rajab ini, yang wajib diperiksa itu solat kita. Di bulan Rajab ku bapak ibu kan selalu kita memperingati Isra Mi'raj itu. Tiap tahun bapak ibu. Jangan lupa bapak ibu yang berbahagia, setiap masuk bulan Rajab kita usahakan di pariso solat kita bapak dan ibu yang berbahagia. Pariso solat awak, di pariso solat anak-anak awak bapak dan ibu. Sebab bapak dan ibu yang berbahagia, kalau pendidikan solat ini sudah sempurna, lah sampai ke anak, diamalkan oleh anak, diamalkan oleh masyarakat, masyarakat itu dijamin baik. Baralakah hebatnya dalam Islam ko pak. Solat itu lebih hebat dari penataran. Lebih hebat dari diklat. Solat ini saja bapak ibu yang berbahagia didisiplinkan oleh manusia. Ini sudah membentuk kepribadian anak awak, membentuk pribadi kita bapak ibu yang berbahagia. Sebab di dalam solat ko lah lengkap segala-galanya bapak. Lah ada segalanya. Masalah kebersihan ada dalam solat. Masalah disiplin ada dalam solat. Alih baca ibu bapak yang berbahagia. Sampai solat mengajarkan kawa abu peduli terhadap orang lain. Adimah dibuktikan salam wa ke kanan, salam wa ke kiri. Enak. Bau orang di kanan awak, lai selamat itu tidak. Bau orang di kiri awak, lai selamat itu tidak. Hidup bertetangga seperti itu bapak ibu yang berbahagia. Bau orang di mengkur rumah awak, lai makan itu tidak. Belakang rumah awak baik di orang, samping kiri kanan baik di mereka. Begitu makna salam bapak dan ibu yang berbahagia. Baik di orang keliling kita tu. Kalau awak solat bapak ibu yang berbahagia,
orang akan kita perhatikan Bapak Ibu yang berbahagia. Tak mungkin awak solat orang susah keliling rumah awak. Ibu ya, awak solat orang keliling rumah awak kelaparan, susah segala macam. Tak mungkin orang solat seperti itu. Makna salam itu, ya, selamatkah orang keliling kita Bapak Ibu yang bahagia. Cukup ibu. Sebab persoalan solat ini adalah yang disebut dengan hablum minallah. Hubungan kita dengan Allah. Lah beres, lah aman, lah sempurna hubungan kita dengan Allah, pasti hubungan dengan manusia akan baik Bapak Ibu yang berbahagia. Kalau solat kita benar, hubungan kita dengan manusia akan benar. Solat kita baik, hubungan manusia pasti baik Bapak Ibu. Itu kunci Ibu Bapak. Jadi solat itu Bapak Ibu adalah merupakan miftahul khair, kunci kebaikan semua dalam hidup ni Bapak dan Ibu. Baca oleh Ibu Bapak. Maka solat itu Bapak Ibu yang berbahagia, yang kita dirikan 5 kali sehari semalam, yang dipanggil kita terus Bapak Ibu yang berbahagia 5 kali sehari semalam solat. Makanya itu sampai Ibu lebih hebat daripada penataran. Orang kalau benar solatnya, benar hidupnya. Orang kalau benar solatnya, hidupnya akan berada di jalan yang lurus. Di solat itu Bapak Ibu barometer di awak, ukuran awak baik atau tidak baiknya awak solat itu Bapak Ibu. Walaupun mungkin Bapak dan Ibu yang berbahagia awak lah berulang-ulang kali pulang balik ke Makkah, ke Madinah segala macam, tapi kalau solat itu belum lagi Bapak Ibu yang berbahagia, belum lagi mendirikan ibadat solat, solat tidak akan bisa membantu kita Bapak Ibu yang berbahagia. Jadi membantu orang kok jo solat itu apa? Itu yang berat bagi manusia. Makanya Allah Subhanahu wa taala mendidik kita dengan solat itu Bapak dan Ibu. Ini yang diingatkan oleh Luqman kepada anaknya, ya bunayya aqimis shalah. Wahai anakku sayang, solat, dirikan solat. Begitu Bapak dan Ibu yang berbahagia. Kini kalau actually Bapak dan Ibu, apa yang terjadi enak? Orang bau sawo Pak memperbaiki manusia di negara aku. Caro yolego. Lah dia don penataran, lah dia don diklat, lah dia don pelatihan. Dan jaik jo. Ibu ya. Di Indonesia aku Bapak, kejahatan sudah tingkat tinggi ni Bapak dan Ibu. Sudah tingkat tinggi. Baku tingkat tinggi Bapak dan Ibu, enak. Ndak ada pandang bulu lagi. Ndak ada lagi rasa malu Bapak dan Ibu yang berbahagia. Sampai-sampai Ibu Bapak enak kejahatan di Indonesia aku. Jo terumpa di masjid bisa hilang. Dia Pak kalau buat terumpa ke masjid kau ini terumpa ranca-ranca le Pak. Ke masjid terumpa apa Bu? Terumpa buruak-buruak. Bak terumpa buruak Bu. Kalau nak buruak tu nak mau ambil enak. Sampai ke masjid Pak, luar biasa. Celeng-celeng masjid gua kalau dia kunci pintu ya, habis. Bodi tu jaik ni manusia di Indonesia aku Pak. Apa cara Pak Ibu yang berbahagia untuk mengobati dan memberantas orang seperti itu? Sadarkan dia dengan solat. Karena orang yang solat itu menurut Nabi SAW, dia merasakan muraqabah, merasakan diri diawasi. Merasakan diri diawasi kok, ya kok nanda ado di masyarakat Bapak Ibu yang berbahagia. Sehingga Bapak Ibu enak, kamayo akhirnya kan camih. Enak, payah di rumah Bu ya. Camihkan rumah dibongkar orang. Maliang, Bu ya. Kata jadi. Mulai dari orang-orang besar sampai kepada orang kecil.
Tak berhenti-berhenti Bapak Ibu yang berbahagia. Jamaah rahimakumullah. Jadi tidak cukup ya. Tidak cukup dengan hanya pelatihan-pelatihan yang dilaksanakan dalam hidup Bapak Ibu. Islam sudah menunjukkan kepada kita, benarkan hidupnya dengan solat itu Bapak Ibu. Dalam solat berjamaah Bapak Ibu yang berbahagia, hendak betapa disiplinnya kita ya Pak ya. Awak alun rukuk lai sabalun imam rukuk. Tak namua, tak berani apa dah. Begitu kita merasakan dalam hidup Bapak Ibu yang berbahagia, kita takut salah. Ini jemaah, hati-hatinya kita dalam solat itu. Jemaah rahimakumullah. Kita buka di dalam kitab Safatut Tafasir jilid yang kedua Bapak Ibu yang berbahagia. Mufassir menjelaskan makna aqimis sholata tu Bapak Ibu. Ya bunayya aqimis sholata. Kita kutip dalam kitab itu. Aqimis sholata hafiz ala sholati fi awqatiha wa bi khusyu'iha wa adabiha. Ini Bapak Ibu. Itu tafsir aqimis sholah, dirikan solat. Ibu-ibu kalau nak minum lah Bu. Tak, jangan sangkut-sangkut dia bau ngaji kau. Ibu ya. Tungguan Ustaz selesai mengaji. Beko dingin dah ibu nak lama le Bu. Langsung minum tak payah. Langsung Bu. Air selesai, kabiji pun selesai ke Bu ya. Yang minum lah Pak nak. Jangan ni tunggu lah dah Pak. Jadi kita santai-santai saja Bu ya. Kadang kan bertunggu lah Ustaz selesai. Sagan Ustaz tak ada segan-sagan. Minum tu kan kebutuhan seseorang tu. Langsung Ibu ya. Kita biasa saja. Di dalam tafsir itu kalau kita baca pada yang berbahagia, makna aqimis solat itu hafiz ala salati fi awqatiha wa bi khusyu'iha wa adabiha. Dirikan solat, makna dirikan situ pelihara solat tersebut. Pelihara. Kalau awak pelihara solat Pak Ibu, solat memelihara awak dalam hidup. Ujilan Pak. Tanda awak dipelihara di solat Bapak Ibu yang berbahagia, hidup kita ini berada terus di jalan yang benar. Tu tandanya solat memelihara kita Ibu. Tak condong hati awak berbuat dosa. Tu tanda awak lagi dipelihara di solat itu Bu. Itu Jadi selama awak hidup di dunia, awak jago, awak pelihara solat itu. Bahkan itu kata Allah Subhanahu wa taala, hafizu ala salawati was salatil wusta. Pelihara semua solat dan peliharalah solat pertengahan, yaitu solat asar. Pelihara, Ibu ya. Yang kedua, itu satu Ibu ya. Yang kedua, pelihara solat. Kenapa kita memelihara solat dan Ibu yang meriah? Kalau kita pelihara solat, solatlah yang menjaga, yang memelihara kita dalam kubur. Jadi tak pangkai empat nak menjaga dalam kubur dah. Banyak nasapam di rumah Pak, banyak piti apa orang sentiang, orang baga apa. Nangka menjaga apa dalam kubur anda orang itu. Nangka menjaga apa ibu dalam kubur solat. Apa? Orang yang sudah kembali kepada Allah, mereka sekarang berada di alam kubur, berada di taman surga. Mereka merasakan nikmat taman surga itu. Kenapa mereka merasakan nikmat taman surga? Karena mereka selama hidupnya menjaga dan memelihara solat.
solat akan datang kepada kita Bapak Ibu di dalam kubur kita. Kawan awak lah tiba ke kubur bu, nak ke tiba-tiba dah. Ada yang kawan din banyak ustaz, awak lalu kubur, maka kawan dia banyak tu lain. Dun sanak banyak, anak banyak, segala macam enak, banyak ustaz. Ha, dua awak dalam kubur, sian akan datang dalam kubur, solat. Di parancak-rancaan dipelihara solat tu. Dijaga tu riba. Jangan awak sibuk di dunia kau, memelihara menjaga dan lain. Kau kadang-kadang kata ibu ya, kendaraan dipelihara. Diborasian dari, segala macam dari. Rumah dipelihara. Harta dipelihara. Solat tak dipelihara. Solat tak dijaga. Biarlah. Kau jam-jam sembahyang beko. Kalau orang sembahyang subuh apa? Bila tak jaga lah. Yang kalau mak ada awak itu. Itu kan tak menjaga, tak melihara solat tu. Tu buat. Di dunia awak dijaganya, dipeliharanya, di dalam kubur awak dipelihara oleh solat Bapak dia. Dia akan datang seperti makhluk yang sangat cantik, yang sangat gagah, yang sangat hebat. Wahai hamba Allah, ini teman kamu yang paling dekat. Inilah anak kandung kamu, kata solat itu. Luar biasa ibu bapak. Anak awak di dunia kau pak, belum tentu kau menyelamatkan awak le pak. Ibu ya, kadang anak kau membuat kaduikan yang saja. Lain kecewa, lain kecinyu. Kasurau kecewa, kalapau kecinyu. Menghaji cewa, main api kecinyu. Macam bapak dia. Anak dan paling sayang adalah solat bapak ibu. Kau anak kandung bapak ibu yang baik. Rancak-rancaan pelihara bapak ibu. Di dalam kitab tafsir itu bapak ibu dijalihkan oleh mufassir. Menjaga solat, memelihara solat itu, yang pertama kata mufassir apa? Hafiz ala solati fi awqatiha. Jaga waktunya. Kau pertama pak. Kata Allah, inna salata kanat alal mu'minina kitabam mawquta. Solat itu sudah ditentukan waktunya. Jangan bajunya awak saja solat itu. Kalau awak kecikkan, bekola, sabantalela, waktu masih panjang, berarti awak nak mengatur waktu sembahyang itu. Awak nak mengatur itu. Habis sakit tu atur. Yalah ditentukan waktu di Allah Subhanahu Wa Taala. Kitabam mauquta. Aku pertanda Bapak Ibu bahwa solat itu adalah kunci disiplin. Kunci disiplin. Akini waktu Tuhan ini dijaga oleh manusia yang berbahagia. Manusia lebih condong dan lebih senang Bapak Ibu menjaga waktu lain. Jarang dalam hidup Bapak Ibu yang berbahagia orang merasa takutnya enak, merasa cameh kalau terlambat solat. Tapi manusia kalau cameh ibu atau lambat absen di kantor beko, pakai kaki. Terlambat absen. Takui awak. Japo jusia. Jenduk samang. Kalau macam, ya bu ya. Awak kalau kerajo kan itu pak, enggak kan takut terlambat pak. Takut terlambat, solatlah takut terlambat. Manusia tidak punya perasaan. Nak ba'a-ba'a saja dah. Eko lah. Bila solat tu nang kaman jaga awak dalam kubur kalau itu kita perlaku awak dia. Bila leh? Awak melecehkan waktu solat itu. Anak-anak awak dia banyak melecehkan waktu solat itu. Kalau ibu bapa alhamdulillah kita tadi ini kita sudah solat di awal waktu. Kau satu. Makanya ini pertanyaan sahabat kepada Rasul. Wahai Rasul, ayul amal afdal ya Rasulullah? Wahai Rasul, apa amalan yang paling bagus di dunia? Solat di awal waktu. Satu. Yang kedua, anda wajago tentang solat. Wabi khusyu'iha.
jaga khusyuknya. Aku nak balik lagu. Jaga khusyuknya. Lah second lama kita solat pada yang berbahagia nak. Apakah kita terus merasakan khusyuk solat tu pada yang berbahagia? Ini. Ibu ya. Urusan khusyuk, urusan kita masing-masing. Urusan hati kita pada yang berbahagia. Tak bisa dia cari tuan pak. Ustaz, ambo tadi yo khusyuk bana sembahyang subuh. Tak bisa dia cari tuan. Tak bisa dia cari tuan. Bagus suap pak. Enak. Ayo. Ada muka. Bacaan imamnya bagus. Alai. Mutanang sembahyang. Tidak itu ukuran khusyuk. Ukuran khusyuk adalah di hati kita bapak dan ibu yang berbahagia. Tidak bisa diceritakan. Itu rasa hati kita bapak dan ibu. Jaga khusyuknya. Hajan selalu awak di dalam solat itu bakal lusuak. Tak bakal lusuak ibu. Bahan bakal lusuak aku bahagia. Sagalo takana dalam sembahyang tu bakal lusuak ni ibu. Huru hara pak pangana dalam sembahyang tu luar biasa. Nanda takana nalupo takana yo. Itu namanya bakal lusuak. Bapak dan ibu yang berbahagia, jago khusyuk awak bapak ibu. Karena ini sudah dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, qad ablahal mu'minun. Asambungnya. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Sungguh beruntung orang beriman. Siapa orang beriman? Orang beriman itu solatnya selalu khusyuk. Awak gaik-gaik kau bapa ibu, awak usahakan solat awak khusyuk. Apabila kita merasakan solat itu khusyuk, itulah nikmat ibadah bapa ibu. Tak ada pengana kita ibu bapa tak gagih-gagih capek solat. Tak ada tu. Kita sabarkan dulu. Dan inilah kata Allah Subhanahu wa taala, alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi rajiun. Orang yang khusyuk kata Allah Subhanahu wa taala, mereka keyakinannya kepada Allah yang sudah luar biasa. Kemudian wa an mulaqu rabbihim, dan mereka tetap meyakini akan bertemu dengan Rabbnya. Yang ketiga, mereka yakin dengan akan kematian. Awak bapak ibu, semakin acok awak takkan mati, solat itu akan semakin khusyuk. Bi kalau pangana ke dunia je pak, ratu pangkai jabatan sumbayang tua kacau itu. Babi suat lagu, leka menang tu indah. Itu dah aku nak khusyuk sembayang ni. Jangan aku kemape lagu. Siapa magi jatah lagu, siapa magi baju, siapa magi semacam. Itu pengana. Bila sembayang ke khusyuk lalu. Huru hara luar biasa bapak ibu yang berbahagia. Kemudian bapak ibu yang berbahagia, apa yang kita jaga di dalam tafsir itu? Wa adabiha, jaga dan pelihara adab-adab solat. Waktu yang membatasi bapak ibu, ambo kapai maja pululeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.